Hari na guys. Damo nagapaligo guys sa kuiba guys oh. Sa ano na? Sa idalom. Grabe siya guys. Damo nagapaligo sa idalom sa kuiba guys oh. Grabe guys. Dako nga kuiba guys oh. Hari na guys oh. Damo gapaligo sa kuiba guys. Oh, mamingwit kayo guys oh. Diri guys oh. Grabe guys oh. Pre-bingwit pero pre-bayad. Grabe guys oh. Oh, damo oh. Wow, tilapia oh. Grabe oh. Maganda guys ang tubig dito. Grabe guys oh, damo yung mga turista guys oh. Damo mga motor oh. Para guys oh, ano sila oh, paligo oh. Sa kuiba guys, sa gilid. Para mga motor nila guys oh. Oh, grabe oh. May mga foreigner di. Wow. Damo guys. Ito guys oh, kuiba. Uli na lang kami guys, grabe. Hindi kami dito makahinga guys kasi daming tao. Ara guys oh. Ilipanti guys oh. Ara guys, mga turista guys oh. Dalawa. Grabe guys diri sa Iningalan guys. Thank you guys. Follow and share guys ha.